Bata ama anakna Tuhan Yesus Kristus. Doto di perbadia ma nama dongan hita saledeng madoti permingguanon. Masuk mahita tu saat teduh. Amin. Tapuji matu hatta sian buku de nomor 27 ayat sada 2 dot ayat 3. Mar hite-hite guarni de bata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tod di perbadia, na tumo palangi dot tanoon.
Amin. Nunga di pabotohon ibana tuho ali jolma. Manangahan adinggan jala manangahan ni luluan ni Jehovah syakko. Imana mangulahon uhum sabing. Do tolong ni roha di habasaon. Jala marpangalaho hasirepon maradopod debatam. Haleluya. Martangi yang mahita ale Tuhan debata para si rohan na sumurung mauliatem ma rohan nami tuho jala di zohami tu pakrimon di hangoluan sa leleng ni leleng na selem matodim tu rohan nami asa mergogo hami mangalo hisap-hisap ni rohan nami jala asa hulului hami akan na di banua gijangi para gogoi mahami menaluhon saluhu nanaing mengabat tami tuasonangan say pagadda haporsyaon pakrimon dot pamopomon ni rohanami asa monak kami ro di ujungna lahu majalo tu palihami di jolom ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si panggulu hami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di minguta sadarion na nenet siap patik perjolo satu patik paupaton patik perjolo audo Jehovah debatam ninna debatata dang jadi marakku pau bahenommu debatam patik paduahon dang jadi ganonmu jala dang jadi sumanonmu manangahan na di benua gijang doh na di benua tongau rodi na di bagasan aek na di torunitano yang ketunggal bisa sobaon manang sioluan patik patuluhon deng jadi dohonon guarni debata yang kesuture dalanna ay hona uhumna dosogot akan amar seneang di guarna patik papaton ingot tamuma pabadiahon ari minggu di nonomari ma ulahamu nasa siulomu ala yang ari papituhoni ari paradialan Jehovah debatam doi deng jadi homangula anggo di nasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu rodi pangisi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam ay di nonomari do di toppa debata langit do tano do laut do nasa isina dungi maredia do ibana di ari papituhoni di bayani do umbain na di supasu debata Jehovah ari parederan nai jala di perbadiai ido patik ni tuhatta atong rak may dogogom mahita tu ado pan debata lau mangulaon no bar tu patik nai ale Tuhan debata saya pergugui mahami mangulaon no bar tu patik mi amin.
Tatopotima dosata tuadopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na dibenua gijang. Hodo na patupaho na sesani dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya sima roham dihami akan mangersak kon dosa nami. Sesahapi ma tu bagasan rohanami hasesani dosa nami. Leom matuhami to dimna badiai. Asa unangganggu rohanami di asini roham. Alaya sahot rohanami marhapor seaon. Laho manggotapon nasa dosa dohot rohapor tibion. Asa pasatami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangulu jalan abadia. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gema baga-baga ni dibata taringa utusan ni dosata. Songonod doharan ni Tuhan Yesus. Roma hamu tahu hamu akan naloja jalan nasorat. Upasonak pre hamu. Buat tamu ma augaku tu hamu. Guro kamu ma sianau. Aina labok doau jalan naserep marroha. Asa dapotan nasonangat tod dimuna. Ai labok do augaku. Jalan yang dohot nahu persanhon. Hasanga pumma di debata na digijang. Amin.
Tabigima hatani dibata turpuk epistel di minggu tasaderion nanenet sian Efesus onom ayat 21 ayat 24 tajahama margati-gati hata parujungan alai pabon nisitik kikus do tuhamu saluhut nai asa dipoto hamu namasa diau rodi ulokku ay ibana dodongan nahinaholongan jala perhobas haposa di bagasat Tuhani. Dami ma dia kadongan dohot holong ni roha rapon haporsiaon siat debata amai nang sian Tuhan Yesus Kristus i. Ido hatani tu hatta mertua doakan atau mangion hatani debata jalan nau piopsa. Amin.
Tidak koma haporsiaw tay songon na tidak kon di dongata sa haporsiaw di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata jahub na tumo palangi dota au porsea di Yesus anak ni debata jahub na sasadai imanatin buon ni si Maria nagi bagabian santon di perbadia andorak suwa Ido tuhata na tumaon na berni di panguman ni silatus na mati terpajal do ibana bihaw pinarsilan na tua tuban watoru dun ditanam na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surdu lahundu tu syam ni dibata jahuba na manai pargokun na suatu dosani di sima ibana na mulak suatu tu tanon mangumi halak na mangulu do na mati Porsea di tonde porbadia jaladong sada huria na badia huria atau panala Kristen akan na badia do dia sesani dosa do dia tay naman do manguluso dahil nananamati do dia nguluan na surasu.
Hurin itu hatta, tabigi majo satokin titing nama asa di huriata di minggu tasadarion, minggu tanggal 10 Juli 2025, ia guarni minggu minggu paupaton dung trintatis, do topik maka holongin dibata jala manangihon suarana. Nah, perjolo pos pelayanan tabanan Hakabilin Pasar, Mardala Dok Denggan, jala molotung adong sek kita nareng marminggu disan, di Patupado di gereja Oikumene Rindam Tabanan, ima di Jalan Pirtandian nomor sada Banjar Anyar Kediri Tabanan masuk jam 7.30. Di Tabanan di Patupart Pertahanan Rumah Tangga di hari Sabtu tanggal 10 Juli 2025 bagas Sabasa Batak di bagas ni keluarga P. Manalu Inang Boru Siregar, alamat perumahan Geraha Asri Persada, Blok G nomor Sia Kerambitan Tabanan, masuk pukul 10 Wita. Jala sona titikon dibentuk do panitia pengembangan di Pospal Tabanan, nuaing terkumpul dana 220 juta 371.000 molotung adong siak kita mengenang nana yang mengurupi di Pangido Gomos Tuhita. Nah, paduan persiapan Pospal Singaraja, nah sebelumnya di Patupa di gedung secata Rindam Sia Udayana Singaraja, alani keadaan di Patupa memulai sen 6 Juli 1 tanggal 20 Juli 2025, sementara di Patupa di bagas ni keluarga Nyonya Situa PH Sri Tonganahinan Inang Boru Tapubolon, alamat Jalan Gunung Agung, Gang Tolu Sada nomor Tolu, di Pudini Toko Puja Sari Singaraja, molotung adok kita nanaing marminggu disan. Nah, papaton ruas natabah, mulai sedarion minggu 10 Juli 2025, nunga menjadi anggota ni huriata, na parjolo keluarga Ramli Pajar Duha, Inang Yeni Vera Ritonga, dua yanakon, nasidaro sian HKBP Hatopan Resort Hatopan, Distrik 10 Medan Aceh, nuaing nasida tinggal di Jalan Banteng Baru nomor 16 Renon, Dangen Puriklot dan Pasar Timur, masuk tu sektor 2, Pinangido Majo asal Yongcong, mulai tema itu atta. Napa duahon keluarga Polin Troy Napitupulu, Inang Feni Goretti Boru Gurning, Nasidaro Sian HKP Rumnas Simalingkar, Resort Simalingkar Medan Distrik 10 Medan Aceh, nuang nasida tinggal di Jalan Nuansa Hijau Utama 22 Rumawi nomor 10 Ubung, dan pasar masuk tu sektor sada, Pinangido Majo tu amang keluarga baru, mulai tema itu atta tatangga koma asanggiat gabe ruas na mengulu di tengah-tengah ni huriata. Na palimahon parstopotat huria ya di minggu nanang rawo 20 Juli 2025 rodo dungata sa porsiaon sian seksi Parapuan HKBP Purwakarta Distrik Sapulalu Jabarteng DID gudang nasitor nasida Teluk Palak na ninluoni amang Padita John Naren Tarigan MTH marmingku nasida di jam 10 laos patuduhon puji-pujian. Na ponopon PA Nikau Mama di Patupa di hari Rabu tanggal 16 Juli 2005 dinganan di HKBP Denpasar masuk pukul 10 sia 30 na niluni inang Bibel Pro en Boru Simajutak do tema mamilit tohap naum muli Pinangido ma sian kaum ama saudna alai diulihon sian kaum ama sektor 4 sektor 5 do sektor 6. Na papituhon pertahanan rumah tangga di huriata di Patupa di tolu sektor parjolo di sektor sada di hari Jumat tanggal 10 Juli 2025 Marbahasa Indonesia dibagas di keluarga DC Sigalingking Inang Boru Nenggolan, alamat Jalan Ahmad Yani, Perumahan Yani Permai,
Gang Dewi Sri Pasi 2, nomor 4 Peguyangan dan Pasar, masuk pukul 10.30. Napaduahon di sektor Pitu, Marbahasa Batak, di bagas ni keluarga C. Silalahi Inang Boru Pangaribuan, alamat Jalan Tegalwangi, Gang Tegal Jaya, nomor 2 dan Pasar. Dohot Napatuluhon di sektor 10, di bagas ni keluarga TK Taba Inang Boru Sirait, alamat Jalan Pasraman, Unut Blok B nomor 101 Jimbaran. Napa Waluhon songon naung ditikom mingguna salpu dan dibentuk panitia pesta gutilon tahun 2025 pinanginu haredeon di sektor Sia 10 sektor 10 sada. Napa siahon dukungan dana sending di Mingguta Sadarion tapatupado pengumpulan dana melalui amplop naung disediaon di tempat masing-masing. Ima songon dukungan tu program sending na tapatupa setiap minggu kedua di sude permingguan. Na pasapuluhon penghargaan bagi anak jemaat yang berprestasi juara sada 2-2 Sadaroma tapasahat penghargaan tu anak kota na berprestasi na mendapat peringkat sada 2-2 sia tingkat SD, SMP, SMA sederajat. Ima songon bentuat tatuda sida penghargaan na non di Patubama dung sipul wartaon. Na pas 10 sadahon di Jalo Huriado sumbangan bunga altar. Ima sadarion minggu sadarion sen sektor 2. Minggu depan sian kategori lansia, tanggal 27 Juli sian Ruth Juliana Boru Tasoid, do tanggal 2 Agustus sian Sara Boru Pasaribu, mulia tema dinasida, jala harap dotong rohani uratta, melotung adong nama maleon bunga altar di Julun. Dukungan doa untuk jemaat yang sedang sakit, rap manangak kemahita turuas tanah bagasa persahiton ima amang situasi bolon inang nyonya ha semajutak berupa jahitan amang THP tubing ke borus payung nyonya JK Setomorang RO berupa 1000 amang inang warta kongata boy mata jaha di WA naung di pasat di situasi sektor tuhita mersada-sada melalui grup sektor melutung adong akan hurang lobi atau mapatapa satu situa manang langsung matu sekretariat. Nah perpudi mah perhalado do truas ni HKWP dan pasar pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh do pardongas saripeon tu suderi buas nama ulang tahun saya tanggal 10 Juli 2025 1 tahun 10 sia Juli 2025 jala hatan tu hatta negara besi peopo dihamu ima sian pesalmen 20 ayat 4 saya dilehon matu ho sisubut roha jala di pasaut nasa sakapmi songonima hatan tu hatta jala songonima aka titing nama sa diuret tertikion tapa saat masauna di bagasan tangyang anggiat boy merparbue sude ulota. Salam. Salam. Songon naung di tiktikon nakin sedarion ma pasahatota apresiasi manang penghargaan sian huriata tuaka yanakon ni huriata nah berprestasi juara sada 2-2 hu cahokai ma sautik tahunon lumayan banyak 22 halak
juara sada Gudangna Sia Halak, juara 2 Pitu Halak, juara tolu 5 halak, total 22 halak. Hujo kami mah 70 akayana kota na berprestasi dimulai mah siang juara sada, juara 1 ya. Jadi nanti kalau disebutkan namanya atau dipanggil namanya langsung maju ke depan. Ya. Yang pertama Irene Zebua, Ruas Sian Tabanan, jadi di Pasahat do di Tabanan. Yang kedua Jesslyn Nainggolan, tiga Maria Simatupang, 4 Arsangel Dumasari Marpaung, 5 Beatrice Siahaan, 6 Dominic Sitorus, 7 Sepanya Simamora, 8 Chris Nababan, 9 Abram Pardede, 10 yang juara kedua Jacqueline Nainggolan, 11 Stephen Silaban, Naik lagi, satu lagi naik. Audrey Hutapea, 12 Arkelaus Marpaung, Elena Sirait, Amos Simamora, Agung Manurung, ini dari Tabanan, jadi sudah di Tabanan. Yang juara ketiga Leonel Sidauruk, Sanggam Naibaho, Yeheskel Sianturi, Ripka Silaban, Stefania Sitanggang, terakhir Alberto Hutapea.
Jadi songonima abang inang asa toktong ma tasosoi akan geleng tahun asa tetap nasida rajin belajar jala boy berprestasi khususnya untuk tingkat-tingkat yang lebih tinggi tentu akan semakin susah. Jadi toktong ma disosoi sama siajar di Jabu ima pangiduata mau liate. Todutima meredi meta sia buku de nomor operator tu pusada tapasa ma pilihat na perjolo do na kedua hon. Jesus, don't
Topa maroha na hias di bagasa kami ale Tuhan, jalapai baru ma parsihoho nami tuho. Bahen mangulu kami Tuhan, sian saluhut na asini roham, di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, marturasi maho Tuhan, di rohan ang hadirihon nami, dinautak kasih kami hanguluan nami, payan may di bagasan ngulu nami asiroham. Amen. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Huriane Tuhan Yesus Kristus barita nauli jamita di mingguta sadarion ima na dienet sian buku ni si Musa na palimahon ima dibidu 30 mamuka sian ayat 15 sahat rodi ayat 20 tapayuti hutma jami taon dihita hujaha matrupuki songonon madidok idama nungahu papilit tuho sadarion hanguluan dohot hatuaun hamatean dohot hamaguan auma tutu madokon ho sadarion ikon haholonganmu jaho bade batam jalamar parange di aka dalanna uhut mangaradoti aka patikna aka aturanna dohot uhumna asa pangulon naho jala patoropon naho jala pasu-pasuon ni jahoba debatapo di tano si topoton munuaing bahen partalianmu alai tuksura marbalik roham dangoloho manangihon lamoloho ela-elaon marsobat waka debatasi leban dohot mangoloy akai napabotoho kiam maau tuhamu sadarion ikon mago si tutuhamu jaladang tagamon lelek kamu mangolu di tano si topotonmu duktari par Jordan bahen partalianmu
Jowokuma sadarion langit doho tano gabe sitidangikku dopak kamu. Paboa naku papilito tuhamu hangoluan dohot hamatean. Pasu-pasu dohot toru-toru. Dibaheni pilit mahangoluani. Asa mangoluho dohot pinopar musugut. Asa haholonganmu Jehovah debatam jala tangihononmu suarana. Jala marsihot roham tu ibana. Ai ibana hangoluanmu hian. Dohot na pagijang umurmu. Asa toko maringan ditano nang niwarihon ni Jehovah hian tu ako opum. Tu si Abraham, si Ishak, dohot si Jacob. Naing lehonon na tunasida. Ima disuraton di bagasa turpuki. Holan tabige turpukon ra ngetorarong namared di bagasa rohana. Ahed denak kainang nunga takas di botoho nani dok ni Tuhan Jehovah debatam. Lagunya maroteyak kamang molo naing sonang jala manggolu doho urut ya kamang tung paubama parangemi akaina tung surasodi tangihon hobe manang marbalik roham sian Tuhani jala oloho di ela manang marbalik silebani alay ingot masude alay ingot ma Tuhan magoando Tuhan mate ando jambarmi dibaheni bisan dilehon Tuhani holong ni rohana iriho pilit mahangoluani sai pilit mana dumenggani asa mangoluho muse doho tu pinoparmu sogot asa maluaho muse dohot pinoparmu sogot nga ame biate akamangina uri puro nakindingot akama mangedde hono alani edde ama doon ido muatan na siya nido dibuat edde siya turpukon akamangina. Diperhadapkan kita ini pada hidup untuk memilih. Nah itu memilih. Kalau ada orang mengatakan hidup itu adalah pilihan, inna. Jadi hiado adong sada ina ate titiki belaja di sada inganan ingananon didokon partiga-tiga burjer tabotodo aha burjeria kaina ibu tokama di akan naposo di boto deh adu burjer buruk-buruk ni Jerman indah kan abedang selalu nai buruk-buruk ni Jerman arong doi buruk-buruk ni Jepang ada tong dote burjer
jet, buruk-buruk di Jepang, adong doi buruk-buruk ni Amerika, adong doi buruk-buruk ni Cina, do takana asing. Adong pilihan di sada pertokoan rupani begek-begek ebiti sude. Anggo sasitong na inato belaja nang mangalului perlengkapan dapur. Jadi sebelum sahat ibana tu perlengkapan dapur parjolo doro godaan. Imanaking dipajojor di sisude buruk-buruk ni Jerman. Itor solo rohana mernida. Maulah Batak didok Solo tertarik ya. Terus tertarik dia melihat bagak-bagak nai inna. Jadi holat di bereng pertiga-tiga ini ibu toma ngahona bimana indah kan baik ni nang harga murah opak 1.000 5 igil-igilna inna. Jadi romenaton murah nai inna kan iro opak 1.000 5 igil-igilna ipiliti inatai gudang may dipilit sahak ma tuna maretong ngay pilit belo bisa 15 ay 1.000 doon naruhana kan. Jadi Roma pertiga-tiga may dokon sekian 100.000 inang inna bah ino kokona ki 1.000 do sada 5 gil-gil nena nyodo nyon na pia ko ninna dero na berbulung-bulungi anggo na dihangeri argalo itu 30.000 sada inna kan itor mangapir HP dilihat amat tas jabu belaja 200.000 do 30 hali 15 lebar dak sau bebelaja tu dapur kan ido HP ngasangay pilit marsak menatay ay buano maon ay nung nga di baga sa rohak ko suday naruhana ka jadi ay buhado inangin na adang jadi be adang buhay ba ay nga hebi suday ay bitin naking papiliti hobok kasi tangam mo suday inna buha bahalak bata pertiga-tiga na so nabuhi dahil ikubuton na di sada ang gorang itor hata nakarasiro to sa halinay wala sora kepeng munang maronak ko ito rin narutong kan ilo alay buhamon ujung na toy may hubot menanggo pala sada inna kan alay bing may mana may milit siya 15 on macebaga do on macebaga do on macebaga do inna jadi buano mon mamili sada na maula siya 15 macam mauluhian ujung na itarik ko pertiga-tiga ma palu jauh inang mangetong ito ma nasorong dohor hepeng mulama nih inna kan itu akhirnya tidak ada 15 pilihan sada pi ujung nadang dapat terlalu banyak pilihan jadi orang musa napa sebulungi bari-bari nang merjajan nasida Roma dongan na ado diho bakso do diho manang mie ayam inna hape selerani dongan no di dua ci bakso mie ayam bakso mie ayam bakso seloni paputar-putar terus ujungna adong make putusan di bana bakso madoh mie ayam padomu may sadenganan isi masude inna ka itu karena sulitnya memilih karena dia sama-sama suka. Tetapi firman Tuhan kali ini hanya 2 pilihan dan lo bisa 2 jalan mau memilih konsekuensi ini pilihan ini ikon mengihut do dikasih kebebasan tidak ada paksaan ya tidak ada paksaan tidak ada menekan-nekan dasong dongatan dari bariban
Mau solo tu ibana hajar pamate halal mudarna inna kan down. Tetapi dalam firman ini diberikan hanya dua pilihan, di mana kedua-duanya setiap pilihan itu ada konsekuensinya. Bebas memilih tapi ada konsekuensinya. Mau sekolah minggu diajari do marede. Apa lagunya anak sekolah minggu? Di dalam dunia ada dua jalan, lebar dan sempit. Mana kau pilih? Yang lebar api, jiwamu mati. Tapi yang sempit, hidup berglori ninna. Yang lebar api, yang sempit hidup berglori. Tetapi firman Tuhan bukan soal lebar dan sempit. Tapi memang pemahaman sekolah minggu soal lebar dan sempit, mereka tahu kalau lebar itu adalah kebebasan. Kebebasan tak terkendali, tetapi yang sempit ini adalah ada koridor, ada aturannya. Ada apanya? Pagar-pagarnya. Ada pagar-pagar yang mengikatnya. Adong si parorotna, paropa, ada cermin yang harus dilihat. Itu bukan soal ukuran, tapi soal kebebasan tadi, ya. Soal kebebasan tadi, kebebasan yang terlalu bebas. Ada satu lagi kebebasan yang memang punya koridor dia. Punya tata dan punya kerama. Bolo disuruh kita memilit, pasti do murah memilit. Pilih madu atau racun? Mana kita pilih? Arang nama milik racun akan frustasi dewi, ya kan? Akan nasori kok benang mangolu, pasti memilih racuni madiau. Inna asa hatop selesai, no problem. Imang ngolu ni akan nong frustasi yang tidak ada lagi harapan. Tetapi buat orang yang optimis dalam hidupnya, pasti akan memilih madu. Karena apa? Supaya dia tetap hidup. Nang pedisadati kiri kok do racun. Tuah akan manginang? Tuah racun? Racun tikus, racun hama. Itu kan? Alaidang nalau mengaracuni jolma. Nalau mengaracuni akan mengganggu jolma itu. Rikok racuni. Alai mau tu jolmai dang rikok racun. Alana bodo mengancam jiwana. Akan nama karikot racun ngatarok nakingan naneng hatok de luasau. Alai molo aka halak namar pakirimon pasti berpikir nang pe songon napai didai saya luluan naro waha mabahet tonggi irot yak kamangina songon na demami mau lo ngademam kan songon napai tualang bah inna kan songon na solakku walang inna atong bay maju-maju tu dilami asa songon na tonggi inna dungi dilului mates manis om majo inum mabau ridahani asa nanggua pala masuk asa adong gogo inna kan molo pai dihilala parngoluon arang dope pakirimon masih berusaha dia mencari yang manis supaya dia bertahan hidup imala nomor pakirimon nang itor tu racut dilului
Alai dia masih berusaha mencari mana yang bisa mendatangkan yang manis dalam kehidupannya. Nang pahit pe alai dipaksa terus, apalagi molo nang dewasa ibana. Molo dak danak memang itu riuta doi molo pahit. Langyawi inna aro diho inna. Manuk do diho, pocal do diho, es krim do diho, tiki sehat dangileyani. Kan itu dupe marsahid itawar hom masude. Tudak danahi. Aro diho puang. Mana ngapi tayo marbolonga pitaho sude ne peting didai. Bodo sosok do tu dilai. Ima molo tudak dana kan itu kamangina. Molo tiki sehat. Kami penajolo mangalang gulamun itu utung do. Nih alang. Inna do kan? Aliduk komarsahid. Segala makanan yang terenak pun akan ditawarkan berapapun dia, karena masih ada pengharapan. Meskipun pahit ngulunai, meskipun pahit hidupnya itu, tapi karena masih ada pengharapan, dia masih berusaha mencari mana yang terbaik untuk bisa mengganti kepahitan ini dengan rasa yang lebih baik supaya lebih manis. Kan itu teh kamangina hidup berbeda naking dot akan nong putus asai. Jadi molo akan nong dewasa haporsionna dang merdat di bei alanina paet. Ale molo ka ama marsahik gudang na merdat di dot yakena. Tung apalo mahorwa baeno musi pangano ninda kan. Ale coba jo molo kena tai marsahid. Ibu duti sude, dia masih bahin nasihat. Ibu duti sude, paek pitaho ibu du masude. Tabah doa ka inai. Si pata itu pariak kamat tapi natai tetak dosa berisikan. Alaniaha, dangaci sirang, so sinirang ni hamatean inna kan. Saya bertahan terus natai. Jadi amatai pe, saya bertahan terus memukuli. Manang buha beso na barani lawi. Suboy halak Kristen sirangin narotong kan. Gabi mermemeyam dotong di prinsip ni keluarga kan itu. Nang dia berjuhon. Unang tehei mangaci tiau dangin na. Aci do tehei dangin na. Dairo alai dang ulon dolai la buha bitaho inna. Je Roma inatai sabar meibana. Manang buha pen no naturat cudo meile inna sabar tam meibana nang pe. Malapak-lapak terus sampai gobung PPI. Nama huho inna kan nama ngalang ubak mok doa inna. Kan itu apa yang hona to parat do. Ada orang seperti itu. Ada orang seperti itu karena ada pilihan tadi. Karena mereka untuk memilih bersabar, marpakirimon, mengubah supaya lebih baik lagi. Dita selalu nakamanginang diturpuko kita nunga jelas naking ditawar hodotu hita dua pilihan nih. Maka holongi debata ikon manangihon suarana ima topik ni mingguta. Mengasihi Tuhan berarti harus hidup menurut jalannya. Kalau itu jadi pilihan, dan jika mengasihi Tuhan berarti mereka memilih hidup. Maka meskipun Allah itu mempersiapkan dua jalan bagi kehidupan manusia dengan kebebasan untuk memilih dan menentukan, tetapi Allah tetap menyarankan pilih mana dumenggane, pilih mahangoluane. Asa mangoluho, asa gajang umurmu, asa lelek ko mangolu, dohot tupino parmusogo pe. Ima konsekuensi ini pilihan memilih. Jika dia memilih Allah, jika dia memilih untuk mendapat berkat, macalo pasu-pasu,
Pilihan yang kedua adalah menjadi mati. Dalam bahasa Indonesia kena kutuk. Mati. Hidup, mati. Itu adalah pilihan. Dua hal yang ditawarkan kepada kita. Molo naing mangolu, pilih madebata. Molo naing mate, alo madebata. Terserah mau pilih yang mana. Kedua-duanya punya konsekuensi. Jadi, arong dohya artis madokon, jangan memilihku. Karena aku bukan pilihan, inna. Bahasa dok imana songoni? Ay ikon imana ru memilit. Dan halakam memilit imana, ikon imana ru memilit. Positif negatifnya terjadi. Apakah dia itu egois? Apakah dia berpikir dia tidak boleh di nomor duakan? Tetapi dalam firman ini kepada Musa, tusi Musa debata manonahon tutonga-tongani bangsoi. Pasahat ma tutongani bangsoi. Moloduk kosatan non nasida di huta na ubatudui. Ima huta tano perjanjian. Tusi nasida hubuan huta ruhon. Huta nama cayuli. Huta inganan ni susu do situat ni loba. Anong dohang oluat disi. Alai dengan catatan ikon ingoton nasida do perjanjiaku do nasida. Ikut tangi do nasida diaturaku. Ikon mangoloi do nasida di patiku. Dang besongon nasai laun. Ai jonok do nasida tu uhuman ni debata, maulo saya mangalo do pak debata. Alai maulo saya mangoloi nasida tu debata, saya jonok do nasida tu paso-paso. Las rohani debata. Apalagi bangsa na hinaholongan na di umat pilihan Allah. Ketika aku memilih seseorang dan dia melakukan semua yang ku sukai, pasti aku suka melihat dia. Tapi ketika dia melanggar semua yang ku katakan, nang hupilli pe dia dodana salah pilih do HP awin nang noma. Jadi songoni do halak na memilih parumain. Terus do na pinili naik parohlas ni roha di bana. Daon. Gabe gudang do simbatu madokon. Salah memilih do hapi awah inna. Saya Roma matai ala ni holong ni rohana. Jako mainong parumain mo. Etung manang bohape ki ada anna tong do parumain mui. Nang boru di sile bapai jakon ma alanya ha ai sai marsi gorgor dia atena nong holokian si tutu rohana tu boru ai dipaksa ma tu na tutu nai jakon ma ibana aju ma di hahurangan na manang boha pai ibana inong ai parumai mudoi innon nama apa nong suat do dia atena holong ni rohana mace bagas daktar dok nabe. Ay horo mamiliti so na au inna musero kan alani do di jama sino ay nga biyo biya kan to tua memili parumen na so tung gabi no nasala puang ngin na kan lo memani si memilit inna so tung sol-solan na museiba inna musero to takut supaya dia tidak menjadi orang yang bersalah dalam pilihan itu. Dan Allah mau kita memilih jalan yang tidak salah. Pilih ma'au, pilih mahanguluani, pilih mana dumenggani, ninna debata. Alanya ay kepilih to debata. Aida ngadong debata na sumarihon ngoluni jolmai, sohola debata na manopalangi doh tanoon. Aida ngadong na makaholongi jolmai, debata sohola debata na boy mangaju dinasa hahurangan ni hajol mau.
Tanga dong. Nabi mga jujol may soholat debata. Ay nga dong debata na makaholongi hahurangan ni sa luhut na akajolma manang boha pitaho kedaan na. Tanga dongi. Ay dang debata na majalo na sempurna imana. Ay malo na sempurna rojol may dang rikop pola robe Jesus ate akamangina. Ay naso denggad dojol mai, naso sempurna dojol mai, namar dosa dojol mai, namar hahurangat dojol mai, ido ubahenna ikoro Jesus menerima segala kekurangan siapapun. Molo jol mai do siap do hita majalo hahurangan di sude jolma. Holan salah otik nunga mami terdidok. Rusak gara-gara setitik air, rusak susu sebelanga. Holan alani oti do kesalahan. Nggak lupa be di sude di godang nih holong ni roha napi natu panasida sadelengon. Itu sifat manusia. Tetapi Allah ubal gado kesalahatta macai menek doha burjuota alai ikorodo Jesus itu tonga-tonga ni portibion. Maka holongi hita sian nasa hahurangan. Taha perluhon Jesus ro asa gabe boy hita de pitori debata. Banyak pemaimana sendiri mabai solusi. Mana ada lagi Allah seperti dia. Molo sifat ni jolma pai bila-bila kon natalak. Iro kan? Bahkan na apala menek pita hoi ipa bila-bila doi sude. Adong sauti hahurangan nga satu sisi barbar losung isu hangat apa nga gumodang na denggad diula se a apa tung apala berita na nama cemek metido natarsar tulia portibion kanido naking nanidok kondisi Paulus di episteli di Efesus sampai disuruh masih tikikus borhat tuhuria Efesus asaboha asa unang hancur huriai alani provokator, alani provokasi, alani hasutan, alani barita sosuk kunon, ala barita napi naroa-roa. Ai nunga macairoabe barita ni si Paulus na dihurungan. Ai sia kurungan de bana manongo surat na tu Efesus. Mula dido hurungan konotasi ni jolma dihurungan aha do. 99% negatif. Apa belum tentu kan? Belum tentu na di hurungan ini sudah 90% negatif. Deba akan naso mampu de membela perkarana. Deba naso adong do guguni. Deba naso adong do dekking ni. Deba naso adong do kekuatan ni ibana. Makanya kita tidak boleh memponis orang begitu saja. Begitulah kehidupan Paulus dalam penjara. Ngabarita nama cerwai sahat tu Efesus melemahkan jemaat di sana. Sementara Paulus adalah yang melayani di jemaat Efesus. Kan bisa melemahkan mereka itu. Betul me papuang. Macai denggas salengo baritana ya lama di rokok kita iko burju marado pondongan marado pondebata HP mana pepuang di penjara do ai buhana mainin na edang beto hobe ngain na bekat. Nama cerwabi baritana alanido sebenarnya si Paulus di bagasan hurungan ni marsikor do dibain tentara ni Romawi. Dia membutuhkan ada orang yang memberi spirit kepada dia, mendukung dia. Satu-satunya orang yang bersama dengan dia adalah Tikikus waktu itu. Alehola Paulus itu di penjara. Alai demi jemaat yang dia kasihi, demi kekuatan jemaat itu Paulus mengatakan, borhat maho Tikikus, lau maho tuhuta Efesus, pabotohom ma tuhuriai, alanyaha hita songonon,
alaniaha hutao non, aha marikot nyon, asa margogo nasida, unang mula nasida tu hamagoan, asa marsigo di nasida haporsiaon, paboa akahala na porsia di Kristus Yesus pe, layak do menerima penderitaan, bukan karena kejahatan, tetapi oleh karena kebenaran. Amin. Ya. Maka Paulus di sana bukan karena kejahatan, tetapi karena kabar baik, karena Injil, karena nama Kristus yang dia bawakan. Jadi nggak perlu malu jemaat itu kepada apa yang mereka dengar tentang Paulus. Ipat orang sitiki ku semai sude. Ay soy foto hamu parsorion ni apostoli macai marsikor do ibana di bagasan hurungi. Sasitong na ikut disi dua mangalean spirit tu ibana mangalean semangat. Hapai disuruh dua Roma dapat to kamu dison. Asa margogo nang hamu dison. Margogo imane disan. Margogo hita dison. Ay ropa ngujunan tungolu ni hapor siaota. Ima olong ni rohana. Tuhamu huriai dang naso di parohau kita bolo soroi bana tuson memang na dihurungat doi mana ala ni barita naulion. Sebegitunya dia sampai mengutus Tikikus ke sana untuk meneguhkan jemaat yang di sana. Nah di hurungan mangalehon pos ni roha tua kahala na bebas. Itulah kehidupan orang Kristen. Jika pilihan ada tentang mengasihi Allah, konsekuensi daripada pilihan itu adalah bisa melakukan kasih itu melebihi daripada pandangan wajar yang dilakukan oleh orang-orang pada umumnya tengah-tengah dunia ini. Ayang gosongon nani udani portibio do hitam makholongi leonau asa ule diho. Olo seleko tuau dan lehonok kudiho molo sampai di situ do pe holong ni rohata berarti dan holong ni roha na di bagasan Kristus do pe alai holong na biasa-biasa do pe na biasa diulahon di tonga-tonga ni portibion. Lalu apa konsekuensi daripada mengasihi Tuhan Allah itu? Yaitu hidup di dalam aturan Allah, hidup di dalam firman Allah, mangolu di bagasan pangoloyon tu debata, maka holongi debata ikon mangoloi aka natinonahon ni debata ima aka aturan na paretana ketetapan na peraturan na pinasaha ni debata, maka holongi debata manangihon suarana molo Jesus madokon di Yohanes 14 ayat 5 bodo taja ka manginang unang holan nama begehita perlu dotong tap tihon ahana tersurat di siate molo tabu bibilta di HP adong doi tauji majo mabuka di Yohanes 14 ayat 15 bodo rak majahita manginang rak mahita majasa luhuna tolu opat. Lima. Jikalau kamu mengasihi aku, kamu akan menuruti segala perintahku. Molo holong dorohamuna diau, ulahono muno dosaluhuna nasana, upatik kotuhamu ninna. Itu konsekuensi pilihan memilih Allah. Memilih Allah dengan mengasihi Allah. Mengasihi Allah dengan melakukan perintahnya. Dan barang siapa yang melakukan perintah Allah, itulah sesungguhnya yang mengasihi Allah. Tajaha di Yohanes 14 ayat 20 sadai uduk nai. Coba tajaha ayat 20 sadai amang inang. Iya. Ngajarlah sisi dokut Yesus kan? Molo dihaholongi muau. Ulah muno do nasa paretakku. Jala dia hidup sadai. Barang siapa memegang perintahku dan melakukannya,
dialah yang mengasihi aku. Berarti moloso diulaun hata di debata dang tohoi maka holongi debata. Itu langsung dikatakan oleh Tuhan Yesus. Itu konsekuensinya. Maka harus ada perubahan sikap dari hidup orang yang telah mengasihi Allah. Lama jo hita tokipe marningot si Petrus. Dah? La jo hita tokin marningot si Petrus. Dukehe Yesus sian namate disuku Yesus do si Petrus. Simon anak ni si Jona, kolong dorang biau. Songon naselaon di ban hato patok mengalusi, mana ngai do Yesus tor hato ya lusi, itor ya lusi bana. Ai di boto hono Tuhan olong ni rohakku tuho. Indah ka? Dengi Roma Yesus, atong parmahani mabiru-biruku. Irpunga selesai. Alero muse Yesus idok muse. Simon anak ni si Jona. Holong doroham tuau inna. Nga mulai berpikir bagaimana? Asing. Iulakon. Saya berpikir ibana. Ale alusi ma. Kan ibu toho do Tuhan. Holong dorohaku tuho inna bana. Parmahani ma anak ni biru-biruku. Apa yang disuku Yesus mamu saya patulu halihon. Oh mama beni mana marsak. Simon anak ni si Jona. Holong dorham tuau ninna. Marputar ma. Marpikiri ma ibana. Sautik ibana pasti akan mengingat apa-apa yang menjadi kesalahan dia, kekilapan dia, kealpaan dia. Yang selama ini cepat-cepat dia menjawab, ternyata dia tidak seteguh itu. Ahyari rokon ibana. Au neng latu saninna. Dota Tuhan manang tu dia holai ko tu siau lau. Ise mana ulo rap do tau au tu si. Terus songoni. Mananga iro ko Yesus ise dohot anot martang yang tu dolohan inna kan iko dohot doa inna beta mainna. Terus songoni suku-suku ni. Saya parjolo do terus si Petrus. Mololawa wanon, olo dohamu manghito nau inna. Pos maroham Tuhan, tuk sura pe sude halak manadi koko, anggo awi koni hutonokku doho manang tu dia pe holau inna. Gabioro ma Yesus, Petrus sodi botoho. So nanggo martahu manu tu duhali manno soda hono muamin kan. Dan ini adalah keceplosan dia dengan cepat-cepat menjawab tanpa berpikir. Dia tidak berpikir apa konsekuensi ketika dia mengatakan sesuatu hal tentang bagaimana mengikut Yesus itu. Ketiga kali pertanyaan itu datang, baru dia berpikir, dak katok media lusi, lungum marohana, gabe di pausor husor marohana. Ujungnya, tendensi nada itu semakin kecil. Ale Tuhan, ibo tohodo, holong ni rohakku tuho, innama muluboy sa penang perek mailui, kan itu menunjukkan bahwa keterkejutannya, kesadarannya, hatinya yang tersentuh, ingatannya kepada peristiwa di mana dia selalu berkomentar baik, memberi argumen yang baik, tapi tidak seteguh itu. Akhirnya dia mengingat kembali kelemahannya, dia mengingat kesalahannya, lalu dia berkata, mau tumbuh tang si mani si di botoho Tuhan nolong ni rohak tuh inna kak. Tapi jawaban itu akhirnya memperkuat komitmen dia untuk bagaimana mengikut Yesus itu. Parmahani mabiru-biru kuninna. Lalu dia mulai sadar, ternyata ada sesuatu yang mau Tuhan katakan kepada saya. Jalan mulai saat ibana mengubah konsep pemikiran, tidak lagi ceplos-ceplos seperti itu, tetapi lebih menikmati, lebih menghayati apa makna dari setiap janji yang dia ucapkan. Jarang kola janji manis be, dak kola janji-janji tinggal janji be. Kau yang mulai, kau yang mengakhiri. Tetapi orang yang berjanji harus mengingat apa yang dijanjikan. Kan itu? Ketika Petrus telah mengatakan ibo tohoro parmahani ma, ujungna berubah mebana. Ujungna ibana pe mangalehon hosana, mangalehon goluna. Saha
tuna mate ibana, dang diporso ibana be, dang melarikan diri pe ibana, dang menyelamatkan diri pe ibana, dang pakai ilmu selamat pe ibana, atau emak dang binotoboto, dang inna be, alai, itor di dokon ibana do, he, soho. So tungi padok dokobe guari, unang sebu guari asa amak ko inna tentara ni Romawi, ahama alusna. Ho manar sari disi, manang na uluak kami di ho, manang di Tuhan nami inna. Naibi alusna. Jadi dia tidak takut lagi kepada siapapun. Kepada tentara pun tidak takut lagi dia. Dia memberi hidupnya, dia memberi nyawanya, dia memberi waktunya, memberi pikirannya. Dia mengubah kesalahan, dia mengubah kutuk menjadi berkat. Dia berani untuk itu. Ada yang mau seperti Petrus? Ima pilihan. Makanya tadi kita katakan saat memilih Allah ada konsekuensinya. Tetapi apabila tidak mau memilih Allah, apa yang terjadi? Orang yang suka berpaling, orang yang tidak mendengarkan Allah, orang yang tidak mau sujud menyembah Allah, orang yang tidak mau beribadah dan tidak takut kepada Allah, mereka akan menghadapi kematiannya. Hidup dan mati. Orang yang tidak mau mengikuti perintah Allah, orang yang tidak mau melakukan kehendak Allah, berarti mereka memilih jalan mati. Hidup dan mati adalah pilihannya. Berkat dan kutuk adalah pilihannya. Memilih berkat, memilih kasih Allah, memilih taat kepada Allah, memilih sujud kepada Allah, memilih setia kepada Allah, dan memilih untuk melakukan perintah Allah, yaitu mengasihi. Mengasihi Tuhan Allah, itu tadi yang terkandung dalam firman itu. Mengasihi Tuhan Allah. Apa yang dikehendaki oleh Allah adalah supaya kita saling mengasihi, supaya kamu saling mengasihi seperti aku mengasihi kamu. Dia yatinak ini dokon, mengasihi Allah dan mengasihi sesama manusia. Bukan hanya sekedar kata mengasihi, tetapi lebih daripada kalau aku memilih mengasihi, berarti aku harus melakukan ini. Seperti kata firman yang disampaikan oleh Tuhan Yesus dalam kehidupan kita. Kalau kita mengasihi melewati batas ego kita, meskipun misalnya orang lain itu melakukan kesalahan pada kita, kita bisa mengampuninya, kita bisa memakluminya, kita bisa memaafkannya, dan kita tidak akan menolak untuk melakukan yang baik kepadanya. Itulah mengasihi, konsekuensi mengasihi. Alai molo sekedar rupesong nata pahami biasa, berarti belum lagi sampai mengasihi Kristus Yesus dalam kehidupan kita. Ketika Tuhan memberikan kasih-Nya kepada kita, Dia melangkahi segala batas wajar dan mengakui segala kelemahan kita dan mengampuni segala kelemahan kita dan mengambil kita menjadi milik-Nya yang berharga, dan Dia tebus dengan mengorbankan nyawanya. Itulah konsekuensi mengasihi dari Yesus. Dan kita diajak untuk menjadi hidup seperti di dalam firman-Nya itu. Makanya tadi pilih mahangoluani, pilih mana duminggani, asa mangoluho dohot pino parmusugot asa gajang umur, supaya lanjut umurmu. Sebab umur panjang ada di tangan kanannya, di tangan kirinya segala kekayaan dan kehormatan. Kalau kita memilih, pilihlah yang terbaik. Tuhan Allah akan memberi petunjuk mana yang terbaik buat kita. Dan jika kita memilih Allah, melakukan kehendak Allah, tinggal di dalam Allah, mengasihi Allah, memiliki hubungan yang harmonis di tengah-tengah kehidupan kita. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Kita berdoa. Tuhan Allah kami di dalam Kristus Yesus, saat kami
memilih untuk mengasihi-Mu. Maka berkatilah kami Tuhan dan bantulah kami mengalahkan sifat egois kami dan juga mengalahkan sifat sentimen kami dan juga mengalahkan hal-hal yang selalu berpikir negatif dari kami dan mengalahkan sifat-sifat yang selalu menghakimi sesama kami. Saat kami memilih kasih di dalam Engkau Tuhan, maka kami harus menyalipkan banyak hal dari sifat-sifat buruk kami sebagai manusia fana dan memenangkan iman yang Engkau tunjukkan dalam pengorbanan-Mu, karena kasih-Mu yang begitu luas untuk menerima kami dengan segala kekurangan. Dan kami juga harus memiliki kasih yang luas, sebab Engkaulah Tuhan dan Allah kami yang telah mengajarkan kami itu. Terima kasih Tuhan. Maka biarlah kehendak-Mu yang selalu mengendalikan seluruh kehidupan kami. Terima kasih Tuhan untuk ibadah kami hari ini. Banyak hal yang kami dengar, tetapi biarlah kami untuk tetap menjadi orang yang taat dan setia, menempatkan Engkau Tuhan dalam posisi terpenting buat setiap kehidupan kami, karena kami telah memilih untuk hidup dan diberkati. Terima kasih Tuhan, kami juga membawa seluruh kekurangan kami, seluruh keterbatasan kami, seluruh kesalahan dan dosa kami di hadapan-Mu. Dan kami juga minta diperbaharui untuk setiap prinsip hidup di dalam iman yang mengasihi Engkau. Dan kami juga mau berdoa Tuhan buat saudara-saudara kami yang saat ini mengalami sakit penyakit, yang ada di rumah dan di rumah sakit, yang melanjutkan perawatan dan yang menerima perawatan intensif, dan yang sudah diproses untuk penyembuhan. Ya Tuhan, sempurnakanlah kesembuhan para umat-Mu itu semuanya. Engkau melihat dari kerajaan-Mu. Dan kami juga berdoa buat saudara-saudara kami, jemaat baru yang datang hari ini di tengah gereja-Mu. Berkati mereka Tuhan, untuk setia mendengarkan Engkau dan mengupayakan kecocokannya berkomunikasi, berinteraksi, dan duduk bersama dengan teman seiman di sini, supaya mereka Tuhan bisa taat dan setia memuji dan memuliakan Engkau, dan mereka sehat dan bersuka cita mendapat berkat-Mu Tuhan dalam kehidupan mereka. Seluruh jemaat-Mu penuhilah dengan berbagai berkat, sehingga kami akan pulang dengan sukacita, dengan harapan janji-Mu selalu akan ada buat kami dalam segala yang kami prinsipkan melalui iman kami, dan terus memanggil Engkau dan taat kepadamu, maka kami akan mendapat hidup dan bekal dari-Mu Tuhan Yesus. Sempurnakan doa kami. Terima kasih Tuhan, hanya di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Kita bernyanyi dan memberikan persembahan yang kedua.
Adorakso pilihan perjolo peralado manggil maaf ala dong naki ketinggalan di anak kota na Sotaragora na Sotarjou isonare hujo haima tu jolo anak konami Rehan Malau juara sada SD untuk ke depan sama anak kami Randy Malau juara 1 SD ke depan amang Rehan Malau sama Randy Malau pasak mana pasak mana pasak mana dong
Ale de bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroani saluhut si lehon-lehon na denggando nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu kami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasyak kami peleanon. Pati bulhon harat jaon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay ma rohanami marhite hite toddim. Asalam utadahami gudang ni sileol-leon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarubadiya maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehon ma tuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesan nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna haraja Salele
di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita. Disondakon Tuhan debatama bohina tuhita jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan debatama bohina tuhita jala dipasaorkon madamena tuto ditabe. Selamat hari Minggu madihita saluhna mauliate ma di kehadirata sudah beribadah di bagasan tikion amang inang hobar tu titing nakingan mangalen bantuan tu pengembangan sending HKBP tujolo mata taruhon jala tujolo mahita masih jalangan horas madihita saluhutna.
nostro